Ajmo, ajmo! DNS-a smo nisu? Ja. Može boš. Naše druge tekme. Ajde, Rok! Kuzma! Bravo! Ej, bom! Vrn ga malo mu! Go! Bravo! Bravo, Robi! Ja bobnari samo akcija. Kaj sam? Gledaj okoli sebe, mamu, ti! Da vam pizde nami, da gledam kako je gurka, mamu. Gledaj, ne, kam podaja. Ja, ne bo delo. Ko je to? Gol! Gol! Bum, bum! Dobro. Bravo. A isti kad ti Bum, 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 jo, je bio to pedaro. Isto malo pozadnje se ne. jebem ti giram drti pa ti bom glavo kolo obrne. Da bi te teret. U bando! Ste na kupu sad. Ajde, ajde! Evo mater, no. Ovo, veš kar se Se zdaj bo izklopen. Minuto pa. Kva serjaš golmana? Ajde, Bobnariću, bi ga, bem, sunce, žarko. Udar, udar! Bravo! To, ajde, gol! Gol! Prasica. Ovo ti je šla. Sve ga, ajde. Još je zašita. Človek, jaz bom malo, jaz sem kar živčen, stari. Zakaj, se model dobro igra? Ja, igram, sem močen, stari. Ja, ba je konc. Ba je bi 3 prepulko, če te Robi zanjče razlaga. Ja. Rekel, model je bik. Ne, to je fora, čakaj, gremo. Ne. Slavi ti kura. Prasica. Nemo si raka, srake. O, srake. Bravo. To je cheerleader. Ajde, srake. Skupaj kuta. Srake, zmaga, to. Ja, gremo što.
Ne, se kul. Daj na, zafora na. Ej, no, to je ful zumeran. Ne, jaz rečem. Ja, ti kabana je A manj. zadrl se bom čul. Ajmo Grega, daj, bum! Sej si se naučil. Druga! Ti se lom stari. Bringa! Bravo! Si poglablja. Wow, jaz kar srejam, te garo, eno garo. Če gledam, da se je. Ajmo Grega, dej, maš ga! Bum ga! O, Robi, bravo! Strel! Prej podej, no. To je pa čist snec. To Robi. Bringa za njo. Briga! Borba! To, saj neki stari, saj tepe. Pa ja. Grega. Preširaj. To nec požrtvovano, nec. Kaj, basta! Maš ga! Bringa, to, bravo. Bravo, majster. Ajde Šmit, do konca! Bono. Je že spet nec, to pa še. Ja, se vrtisko. Bravo. Ajmo Šmit, črta! Ko bi jaz to laufil, da bi ga imel stvari. Ja, sam nisi on. Vem, zdaj prvi igral bi stvari. Zdaj tebnemo sobota. Ajde, bum! Bum! Kaj si čakal, no? Boga bom jaz. Bravo! Jaz kar padam s to kamero, kar bi se spal. Krva gor. Ej, Marke, videl, kako bo smešno posvetiti to. Ajmo, Dejo! To lepa... Videl, ta pak je en kurso, stari. Ma, župca te čaka! Daj nazaj! Vroča župca. To! Zdaj bom začel ceniti kamermane, stari. Boš vedel, to ni lako. Ajde, župca! To! Jaz kar zaspim, Marke, lem. Bravo! Bravo. In zdaj bomo mi... Kaj, kapten, boš mi... Gol! Not! Bum! Bravo, Robi! Prasica! Ajde, golma, da te vidim, je empty jajca! To! Bravo! To! Kuzma, štura, mamu mu! Jo! Kaj je to, se vidi, da nisi navedel več. To, ajmo zdaj. To pa Jakob. Pazi, Robi! To! Ajde, Jakob. To nisem, da je za on sam čakal. To nisem videl sve. Ja, tam zdaj so predpisane manjše. In banščina, vse mora biti manjše zdaj za golmane. Pravi sladki tema. Ja, ta model ima pa res za lubenice. Še 60 kg. Gremo pa na posla. Je kukar bo rekel. Jo, kaj se tepeta? Ajde, Bringa, srake. to! Oni ne znajo. Pa ste golden pitch. Ajde, župca, ajmo! To. A ja, to. Kaj notiš to? A si gledal Anaheim Ducks Ottawa? Kaj je župca igral? Fucking balloon. Da rečemo, da ne se nasmeji. Bobnarič, zdaj je nasmešek. Ne bi to je perverža.
Kurva, že to zahodu. Dej Klemenček, pej ti klej dol stati, pa dej glavo, stari, ker se preveč maje. Pa primer bo. Bravo. Šut! Jer zvok sem zdaj spustil. Moram reči, da stari. Ja. Ja se ti razumuje. Trim ga! Bravo! Bravo, Nejc! Ajde, pejdi. Prešerana bigana banda. Kaj je to? Daj mene kosti. Bravo, Prešeren. Dej ne reči. Prešerna imaš na drugi! Še! Bravo, Luj. Kaj že še? Luj. To stre, a ja ne. Kaj zdaj? Tretjina, kira? A ja, na pol. Tretja četrtina. Vseeno. Šamar ti opali, še eno več, stari majke. Nisem rekel, mogo sem rekel. Dajmo, če sem kadr, no tako. Beke imaš, Frej! Nije s njemu govoriti. Če pa sploh ne gleda, pa on govori. A, jebi si, majko. Ajmo kuć! Gol! Ajmo Jakob N! A on ima tudi Jakob N. Ne, ima N. Aha, si me pozdravil, a ne da? Si človek, če je tema. Ni to, to je megleno. Ne, jalo! Ajde, golman, izkar se! Bravo! Bravo, golman! Ti znaš! Te ne znajo streljati. Ranec! Offside! Ja, jebim. Roki! Gdje ti mene sponču malo za... Jaz sem kar vodela. Ej, snimaš. Dej ne bližat, no. Se ne. Jo! A ga prijel? Pa! Da že nabil te tiče pizda. Lobi gul! Ajmo kuć! Prijim ga, snajper! Za snajpa smo mi svi. O, ajde, 5 na njega. Ajde, Dejo! A ne znajo. To! Jo, pa naj ga tako spremljati. Pa kaj lahko gre golman? Rok, naslednja gre v gol! Jaz ti prav... Da ne, ko si odvidim. Da jaz sem dosti ga potopil. Pazi, pazi! Pejt nazaj, to! Bravo, naprej, naprej! 6 ga imaš. Bravo! Loj to, celo sam. Kaj če jih zdaj premagajo, pa bojo pa jesmi, pa naj pa da z nami igrati. Ot! I zdaj se to vderem. Pa nam mogo v šoli gor. To se ne sme. Jaz ga slišal, to se ne sme. Kaj se pa lahko? To lahko da jim da si. Ma boja. Zdaj mi 3-2-2-2. Ja, papuči ti bom posodal, normalen. Kam pa jih boš v plače dal, ali kaj? Ja, ker mu... Lahko se ti jedim polulam. Zakaj se? Da gol! Dej, še! Ma ja, maš ti. Če bi ti mogo tam kje Kje boš, ja, kje boš?
Ajde, 2, 3! Ja, to pa, ja, da. Prije njih je sprešteo. Na 20. To robi! To! Loka, ne zna, ne zna. To! To, ja, Robi, play. Ja, close. Sica tam je žuta. Wow! Kaj je dal? Jemo ga staj. Pazi, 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 sami so. To Robi. To robi. Jo, kaj ga je zdaj rešil? Ampak ga je pa lepo cingvala. To golo. Pazi, nej! Bravo! Daj paziš, no! Šti kameru. Ja. Daj, človek, malo prim, no. Kuč, drž ga! Vidiš? Daj pa iti naprej, no! To. Ajde, Rok! Prav lepa! Naveza dveh bratov, dej! Joj, bravo, bravo. Tretjina. Ajmo, Virant! Primzi, pokaž, kaj znaš! Svak isto begre napad, a si gledal včeraj recimo. Je vse prav ne gre napad, kva jokaš. Ajmo, Primzi, še! Kaj se ga je strojil, Jakob je, podari mi na smeh! To, golman! Ne, kaj si? Dej, prim ga, Nejc, prim ga! Kaj te je strah? Dej, nima za burek, dej no! To! O, vijaš, Ajmo, ajmo, Robi! za bure. Kam si to gledal, no? Prim! Ja, sam neći